kasalehda irail men keieu pahn wilian sendih oh wia kaping, kaping kalahngan ong Kauno Koht. Pwehki duwen sapwellime kaping kalahngan, lelehda kitail en kehlail. Audehr koasoandi koaros en rahnwet, en sounpar, oh I pil pahn wiliandi oh wia kaping wet ong kepwe koaros me sang nan kaudok keieu leledo kaudok pahieu. Pwe uhdahn kaudok en ansou kiset, oh ahpw pahn sekla patpatohn aramas 413, 413. Ke patpatohn koaros ong kaudok pahieu, wiahda aramas 1573. 1573. Ong kaudok en nimenseng lakapw, ma ke kin kupwure, kaudok en kapakap en nimenseng lakapw pahn tep kuloak 8 elep nimenseng. Ong kumwail kan me pahn pwukoa, program pahn sapwtehk sang sapwellime kapakap, Vice Chairman en sapwtehk, Dean en sapwtehk, padahk oh kosoi, Chairman en sapwtehk, Dean en koul, sapwellime, Dean en sapwtehk sang MMCM. Kapakap en Sises, Secretary en sapwtehk. Kalahngan kupwuromwail koaros, oh kumwail pil kaskasuki pwe kitail en kak pil